To aji moikhan etia ene thake to etu Green Park te ene ase, apni khan ke bhal para dikhai dise. Yate ki ki notun facility di kena rakhi ase. Bishi sal hoise Green Park tu khuli kene, enka karne ja sal tu pandemic karne bon thakise. Aru etu sal age te bi khali boating he thakise, aru eneka alag alag activities etu khan tu ku thake na. Hoile bi through the help of etu Sky Entertainment koine ekta organization pra notun notun facilities bishi di kena ase. Aru tate ase zip lining, rock climbing, net climbing, shooting range, ATV ride, cycling, children's park aru boating. To boating tu khali dangor ekla nohoi na, bacha khan bi boating ahi na ase aru dangor khan bi rakhi ase. Aru tahan, they're planning to aru notun notun jinis khan ki ki activities khan dhali bole tahan planning ase. Aru bacha khan karne eman bhal para park banai dia homoi te etu piche te olop din piche te tahan koa ase mini beach ekta banai dibo karne bacha khan khelibo karne ami khan ke janai dise. To etu sob saise koile to moikhan etu adventure park ekta khali dangor manu ekla karne nohoi na, bacha khan karne bi for all age group, dangor chutu sob karne bi tahan etu bhal para banai na rakhi dise. Enka karne sapha bishi sapha kurina rakhi dise. Green Park tu bishi alag hoina ase, etu karne public khan ke bi request kuri ase, ahina visit kuribi aru apni khan la free time nohoile bi family time spend kuribole Green Park te ahi dibi kena apni khan ke janai di ase. To yate Green Park te khali dangor manu adults khan karne etu adventure karne ekla nohoi na bacha khan karne bi children's park khuli kena ase. Etu la opor te olop ma'am loi ekta duita kotha hudi lobo. So ma'am, tell us something about the park and what are you planning to do in future na? Sure, sure. Itu children's park tu itu entrance ase. Actually, this area was a total jungle earlier on, no? So it took us a long time to clear up everything. Enya kurina etia tu man trampoline ase, duita ase. Aru we're planning to bring in bouncy castles also, no, in the future. Aru itu han tu ini multiple system is down there. Aru itu han merry-go-round ki khan ase. Holi alop jaina tete at the back of this building, there's a boating area for the kids also, for the small kids. And we're planning to come up with one beach, mini beach for the small kids. Plus the rundown building that you can see, na, is a, ini focus kuri, that's going to be a toddlers area. So we'll make it very colorful and then put carpets and put all sort of toys for the small kids and toddlers in the plan ase. Aru we want to make it very colorful and very vibrant also, no, to attract the kids. So slowly and slowly we'll be bringing in more features, I mean, adding more features and more activities also in the future. So you mean to say etu khali total package buna ase, apni khan khali bacha khan karne nohoi, khali dangor khan nohoi, sob manu karne bi etu. Hoi, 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 hoi. But we want to give special, special attention to the children also. Etu karne moikhan bi etu te attention kurina, attention bishi dikena etu area tu banaishe. Hello viewers, aji moikhan yate Green Park te ahina ase. Aji yate ahia tu moikhan la maksad tu etu tahan ekta adventure park kurina Green Park te khuli dise. Notun khuli kena ase, etu aji para shuru hoise. To yate ki ase etu adventure park ki ase aro etu kile khulise tahan etu khan la opor te ami khan kotha kobole yate la etu adventure park la CEO Mister Yanren aro tala maiki, Abalo, tai jon ke ekta duita kotha hudi lobo. Welcome, sir. Thank you, thank you. Ahi kena cover karne bishi khushi paise moi. To sir, etu apni khan etu concept, etu idea tu kote para pala ase na? Etu concept tu na moikhan bi family ase. Tu na thaki kena moikhan ene boham de weekends khan de bahar jabo mon jai or weekdays khan de. To jabo koile bi kuti bi nai. To kot jabo olai jai, Guwahati te jabo olai jai. Ene adventure khan kuri bole. Aro ketiaba ene Delhi khan de jam de jai na moikhan tate khile. Aro yate potential bishi thaka karne Isor morom para etu through our honorable advisor enaka through negotiation kuri kuri na etu park tu moikhan ke 10 years karne cholabo dibole enaka olaise. To etu hisab te para bhabishe, acha enaka ase to ki kuribo ena bhabishe. Kuribo thaka to moikhan adventure lage. Ena thaki na, acha, thik ase, adventure la kuribo le theme di kena kuribo koile toh adventure aro moikhan la focus toh family, family focus hisab te para etu park aro etu equipments khan moikhan olop set up kuri dise. Enaka ase. To etu 10 years piche te kinika ase bhabna, age lui jabole ase na, etu 10 years to ke thakibo enka bhabna ase? Lui jabo to age lui jabo mon jai ase. To piche te moikhan la performance la opor te department khushi paise koile to extension to, contract te extension laga option to ase. To department aro moikhan ke khushi paise koile to tahan future te kena kobo etu la opor te ase. Nohole moikhan bi age te lobo mon jai ase, ena na, ha. To etu yate adventure la tu etu apni khan ki ki di kena ase, etu notun saman yate, notun etu adventure kurila tu ki ki dhali kena ase notun? Notun saman to moikhan etu children's park etu upgrade kurise to bacha la equipments khan dhali kena ase. Tate boating area ase aro trampoline etu khan dhalise aro eni adults khan karne to moikhan zip line olop adventure etu dhalise aro rock climbing, net climbing dhalise aro yate shooting range ase. To bunduk khan to etu replica, etu moikhan movies khan te dikha laga exact bunduk, etu replica bunduk khan, guns khan yate cholabole ase. To shooting range bi moikhan cholai kena ase aro boats khan bi department para tinta dise. To etu khan bi olop round repair kurise, painting kurina etu khan cholai ase aro ATV bi eni olop adventure thaka karne tate phane ekta track banai dise. To tate ATV rides khan bi thakibo. Enaka ase etia karne. To ma'am, to apni finance to apni sa ase koine ami khan finance department apni sa ase koine khobor paise. To like etu finance etu kura time te apni etu shuru kura la tu finance khan kinka kinka jaise, kote pa modot paise na kinka ase, etu olop ami khan ke janai de. Acha, moikhan tu finance tu hoi, etia bi settle hoi nai, aji he opening kura ase. Etu tu moikhan bi account department etu khan ahina buhibo, audit khan kuri na jabo. Hoile moikhan family investors khan tu family from both sides, moi la mota la aru moikhan la, ena kurina ahi kena eku logot invest kurina ase. So etia tu kiman nishina exactly jaise etu tu kobole napare. Hoile of course expenses bishi incurred upon it. Moikhan maintenance ekla nimite bi, this place was in a total mess actually initially, you know, against the beautiful backdrop. Bishi maintenance la thakishe to, etu maintenance te bishi jai jaise. Etu by maybe 2 months from now or 3 months from now, we'll be able to tell exactly how much we have spent, how much balance is there, or how much is going to come in. Hoi. So any sponsorship? No, right now don't, kunbi nai tawe. Hoi, kunbi nai. We are thinking of approaching some departments also in the future, but right now we haven't done that yet. Hoi. To sir, etu aji khulia la naam para apni ke bi congratulations de ase. Aru iman bhal enka bhabna ekta, iman bhal para etu kam ekta kuri dia karne bi apni ke thanks de ase. Hoile ami khan Naga khan karne, Naga manu karne ekta message koi dibi apni bi, yate ahibole kile since it's new, aji shuru kura ase etu la opor te olop message ekta pass. Yate bi sabi Dimapur te bi sob manu business, government servant khan sob enaka bishi busy thake, busy thaki kena outlet nathake. To etu hisab te moikhan etu outlet tu create kura ase. So moikhan bi para tak family friendly environment set up kuri ase. To ene stress khan thakibo, over workload khan bishi khan thaki kena ene relax kuribo mon jaise koile yate ahibi. Yate ahi kena entertainment stalls khan ase, cafe khan ase, games khan ase, utilities khan ase. To ahi kena etu utilize kuribi na. Aro fees khan bi ekdam moikhan minimal te rakhishe. Aro moikhan khula toh Tuesday to Sunday. Aro Monday bon kuribo. Aro sabi, as a Christian state, moikhan bi Tuesday to Sunday to khulibo mon nai. Hoile bi ki hoi ase, moikhan bi after church kote bi jabo nathaka hoi jai. To moikhan bi manage khan bishi kotha kurishe, kina kuribo, kina kuribo na, to moikhan decide kurishe, thik ase, khulibo after church. Moikhan staff khan bi encourage kure. Etu park karne excuse nabanabi church najabole. To na first church jabi, church aina kam khotom hoina ahibi, ahi kena we'll open the park. Etu hisab te moikhan na Sunday te bi na khulibo decide kurishe, because most of the time family khan Sunday te outing loi. Etu hisab te kiba kurishe. To ahibi, ahi kena entertainment khan bishi ase, ahi kena enjoy kuri dibi entertainment khan. Thank you so much. Apni ana time nathila, ene moikhan Nagaland TV ke time dina kotha karne apni ke bishi thanks de ase. To age te koi dia nishina, etu yate notun adventure karne alag alag facility ki ki dina ase, etu zip line ase. Etu dikha ase, yate para shuru kurina last etu Green Park la etu fishery tu pani tu par kurina utu last tok jabo, etu tu 30 feet opor te ase. Aru etu la side te yate thakia tu etu tu rope climbing, net climbing la ase. Aru etu la next te ase ami khan rock climbing kurina etu. So, enika bishi alag alag facility dina ase tahan. Etu notun adventure karne, manu khan karne. To Naga manu khan ke bi janai di ase, moikhan la public khan ke bi janai di ase. Ahine etu notun aji shuru hoise, aji pra try kuribi koine apni khan alsi lage am te nohoile bi kiba free leisure time lage koile ahine yate Etu notun mohan nijor Naga manu khan para shuru kura la ase, to etu karne etu ahine kheli dibi aro sai dibi koine apni khan ke bi janai di ase moi. Etu khobor aro eneka khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Benang Sona for NLTV.